Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Im Jahr 1945 diente mein Ururgroßvater in der Army. Und er fragte sich, wann er wieder nach Hause kommen würde. Zu seiner Frau und seinem Sohn, den er noch nie gesehen hatte. Sein Wunsch ging in Erfüllung, als die USA mit den Atombombenabwürfen auf Hiroshima und Nagasaki den Zweiten Weltkrieg beendeten. Die Welt wartete danach gebannt auf den Weltuntergang. Aber stattdessen geschah etwas Wundervolles. Wir begannen die Atomenergie nicht mehr für Waffen, sondern als unbegrenzte Energiequelle zu nutzen. Die Leute genossen Luxus, der zuvor nur in Science-Fiction-Romanen möglich war. Roboter im Haushalt, fusionsgetriebene Autos, tragbare Computer. Aber im 21. Jahrhundert war der amerikanische Traum ausgeträumt. Und es gab ein böses Erwachen. Die jahrelange Verschwendung hatte zu einer extremen Rohstoffknappheit geführt. Alles ging den Bach runter. Und der Frieden war nur noch eine blasse Erinnerung. Wir schreiben nun das Jahr 2077. Und die Welt steht am Abgrund des totalen Krieges. Ich habe Angst. Angst um mich. Meine Frau. Und meinen kleinen Sohn. Denn wenn ich eins in der Armee gelernt habe, dann das. Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Krieg bleibt immer gleich. Du wirst es ihnen heute in der Veteranenhalle zeigen, Schatz. Meinst du? Klar. Und jetzt lass mich auch mal in den Spiegel sehen. Okay. Sou, an domatter häerzlech wëllkomm bei der alleréischter Folg vu Fallout 4. Endlech si mer erëm zréck. Ech hu mech esou op dat Spill gefreet. Eigentlech wollt ech et schonn an der Nuet vu Méindes op Dënschdes spillen, mee leider Gottes hunn ech net gewosst, dass se nëmme 5 Gigabyte op d'CD gepaakt hunn. Mee egal, mir sinn endlech do. Zwar bei der Charaktererstellung, mee dat ass och ok. Ech géing soen, da fänke mer mol direkt un. Ech wënschen iech vill Spaass an denkt drun ze liken an ze subscriben wann et iech gefält a weider ze kucken. Sou, wéi war dat do? Gesäit mega aus wéi wann et gemaach wier fir op der Manette ze spillen. Dat zackt bësse gell. Gesicht, oh Gott nee, da jo dach, ech hu kee Problem mat der, mee Asiat, hm. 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 Dat gesäit zwar cool aus, gell. Den Intro ass e bësse ruckeleg virkomm, hunn ech iergendwéi d'Impressioun gehat. Oh yeah. Do gesäis de Will Smith. Ähm. Déi gesäit cool aus. Gesiit, Forme, Typ, Farbe, déi sinn ok, do wëll ech näischt drun änneren. Male, Makel, Schaden, Leberfleck, Wange, Mein nee. schöner Mann. Oh Gott am Himmel, wie wëll dat doten da fräiwëlleg man? Och putain, ech, et ass lo moies 8 Auer, gell, ech hu sou en Honger. Dat ass dat éischt wat ech gemaach hunn dat heiten. Stirnmakel, dat geet nach erof. Wangenflecken. Richtig schön frisch. Oh yeah! Narbe vum Krich, ne? Narbe, eng richteg fett. Oh, wat? Why so serious, ne? Richteg geil. Äh, was do? Boxer? Ne. Gëtt nach vun Narben. Eng Narbe kann e roueg kréien. Dat do gesäit e bëssen ze vill The Witcher méisseg aus. Ech mengen ech huelen déi um Bak, déi ass cool. Jo. Du hast so ausgeprägte Ey, a wou ass Wangenknochen. déi lo hin? Bass de geck? Scho mat E unhuelen. Wo muss du mat E unhuelen? Was meinst du, Schatz? Schelmisch schön oder schön schelmisch? Oh putain, huel dat Ding elo, gell? Dat geet awer em duer. Déi Kass. Huel déi fucking Narbe elo un. Anwenden. Sou. Nee, déi do wëll. Ah, Mann. Was wou déi wou ech wollt? Déi do. Sou. Ass der erëm fort, gell? Jo, kritt der geschéngt an de Bickel. Dei Malu! Mann, sinn ech ze domm fir dat hei hinzekréien? Anwenden. Annehmen. Oh, ziemlich Geht doch. kräftig. Ähm, zurück. Geschlecht, ja, hu mer schon. Ech wéilt gären e Bart man. Wou kann ech e Bart huelen? Hip Hals. Ech wéilt wierklech gär e Bart huelen. So, eng kurz Nues opgezunn. Körper, hei kann ech, nee. Hm. Muskulös. He. Sinn Spargeltarzan. Den gro, ey, en décken. Ja, mee d'Gesiit gëtt net méi déck. Dat fannen ech ëmmer sou blöd, gell. Kennt awer d'Gesiit och e bësse méi déck. Oh yeah. Komm, huel mer einfach déi gutt Mëtt. Sou. Okay, dat ass net d'Mëtt. Do mat Mëtt. Sou, déi huele mer. Ähm, wéi man ech elo e fucking Bart, gell? Geet dat hei net? Jacket, dir kéint dat roueg maachen. Da kënnt dat dono eréischt. Gesicht. Nee, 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 abbrechen. Hip. Holz. Ah, ah! Ah! Der will so Blödsinn am Liewen. Okay, ech wëll gerne Bart man. Ah nee, so kann ech... Äh? Oh, wie geil. Das ist ja cool. Cool. Nicht schlecht, nicht schlecht. Oh, e bëssen abstehende. Oh Gott. Ah. Nee, komm. So, so ass gutt. Du hast so ein ausgeprägtes Kinn. Ech weess. Stier, wie kann ech déi da veränneren? So, okay. Hallo, Oder ist ein, schöner Mann. oder ist ein Hipster-Hoer. Oh, what the fuck, ey. Irgendwie, irgendwie. So schöne Augen. Komm, e bësse kromm Nues. Huet nach kengem geschuet. Ech wär wierklech Schatz, gär. findest du meine Nase zu groß? Oh, wéi geil ass dat heiten. Ja, du muss gutt esou sinn. Ech wär trotzdem gären e Bart man. Ja, e Mond, dee wou verschoben ass. Nee. Ähm. Du hast tolle Lippen, weißt du das? Hüpp. Ich würde gerne wissen, wie ich einen Bart mache. Oh, what? So, gemacht. Nee, hör op domadder. Escape. Ich weess net, wéi ech... Ah, dach, do, Baart, Baart, okay. Nee, Merde, wou war et lo? Baart. Ah, sou, do si mer richteg. Cooler Typ, Kinnflaum. So dat richteg nach rauskriegen. Also El Muchacho. Okay. Schicker Schurke. Das sind geil Szenen. Dieser Bild verbessert als den Vorgänger. Pokerface. Ah, do kommen déi richteg Bäert. Vollgas, ja. Backen, Schnauzer, Konföderationsstil. Oh, wéi geil. Der Lincoln. Deen hei vir huet mer gefall. Wou war en? Deen do, deen hunn ech Was gutt meinst fonnt. du, Schatz? Mit oder ohne Bart? Kloer, wéi wann een einfach sou kéint mol decidéieren. Sou, ech géing soen, mir ware gutt esou, hein? Weess de, sinn net vill kriddeleg bei Menschen. Jo, Charakter bestätigen. Gutt esou. Geet scho ronderëm hei. Nora? Schatz? Warum schaust du nicht mal, ob das Frühstück schon fertig ist? Dat ass sou, dat ass sou komesch de Charakter schwätzen ze héieren, well et dat nach ni virdru gouf, gell, beim Fallout. Sou komesch. Ah, anscheinend hu mer Mister Handy heiheem, dat kenne mer jo awer aus dem Video. Maja, an ech sinn an de Let's Play am Fong komplett blann eragaangen. Ech hunn, ech hunn sou gutt wéi keng Informatioun u mech komme gelooss. Ah, guten Morgen, Sir. Danke, Codsworth. Natürlich, Sir. Ah, gudde Kaffi, ei. Zuckerbomben enthalten 100 Prozent der täglich empfohlenen Zuckermenge. Oh, wéi cool ass dat. Ma ech hu mech sou gutt wéi, sou gutt wéi guer net gespoilert. Ah, hol ons eng Nuka Cola. Nuka Cola, eiskalt. Jo, drénks de déi et gären, oder? Hey, Codsworth. Genießen Sie Ihren Kaffee, Sir. Merci. Ah, das klingt nach Immer nur das einem gleiche Stinker. Zeug. Ich Hey, sehe Schatz. mal nach dem Wir kleinen sollten Sean. Codsworth demnächst mal wieder warten lassen, oder? Ich hatte ja am Anfang meine Zweifel, aber Codsworth kommt wirklich super mit Sean zurecht. Hey, was ist da? Was hat die denn hier liegen lassen? Okay, steet fir Missioun wou ech muss maachen. Ja, gefeelt meng Opnam, déi ruckelt e bëssen. Codsworth. Oh, wéi zitt denn dee klénge Sean? Hey, wien ass de mit klénge Bewisel? Okay, immobile dréien. Huh! Kannst du aufmachen? Wahrscheinlich der Vertreter. Der kommt jeden Tag. Vertreter vu wat? Ah, lo kennen ech och aus dem Trailer. Guten Morgen, ich komme von Vault-Tec. Moien. Äh, Vault-Tec, kein Interesse. Guten Morgen. Vault-Tec? Was war das noch? Wir kümmern uns um Sie, Sir, und helfen Ihnen, Ihre Zukunft zu sichern. Also, es ist so. Vault-Tec ist der führende Hersteller moderner unterirdischer Atomschutzbunker, kurz Vaults genannt. Luxuriöse Unterkünfte, in denen Sie im Falle eines Atomschlags unbeschadet überleben können. Sie können sich gar nicht vorstellen, wie erfreut ich bin, Sie endlich anzutreffen. Ich versuche es schon seit Tagen. Und glauben Sie mir, diese Angelegenheit ist von äußerster Wichtigkeit. Oh Gott, hat mat Schläiwe wann ech schläft gell. Äh, froh, dass Sie hier sind. Hier bin ich. Hier bin ich. Ja, das sind Sie. ja, das sind Sie. Ich kann mir vorstellen, dass Sie viel zu tun haben, also werde ich mich kurz fassen. Zeit Aber ist ja heutzutage ähm, äh, äußerst wertvoll. Ich bin heute hier, um Ihnen mitzuteilen, dass Sie aufgrund der Verdienste Ihrer Familie für unser Land ausgewählt wurden, einen Zugang zum örtlichen Vault zu erhalten. Vault 111. Firwat nennen se dat ëmmer der Vault oder zum Vault? Ass dat net die Vault? Keng Ahnung, ech verstinn dat iergendwéi net. Also entweder soen si et falsch oder oder ech hunn et einfach falsch am Kapp, ech weess et net. Ech mengen, mir mussen d'Grafiker nach e bësse erofsetzen, well Opnahmeprogramm ze schaffen déi ganz Zäit hohe CPU-Auslastung. Egal, elo fir de Moment kënne mer Ah, weiderspillen. äh, hallo? Ja, ja, Da et ist ass aber gutt. Platz für die ganze Familie, oder? Aber sicher, aber sicher. Abgesehen von Ihrem Roboter natürlich. Genau genommen haben Sie bereits Zugang. Ich muss lediglich noch ein paar Informationen überprüfen. Es soll ja reibungslos laufen, im Falle einer unerwarteten, äh, totalen nuklearen Vernichtung. Es wird nicht lange dauern. Erzähl mir mehr sarkastisch. Ähm, ja, tut mir gerade ugerufen, sorry. Ja. Äh, bist sarkastisch, hätte nicht schön. Das Ende der Welt? Na endlich! Das ist die richtige Einstellung. Äh, nun, also dann. Ah, okay, da können wir eis äh, Registréierung hei machen. Äh, Stärke ass, ah, wat, ja, hm, so, blablabla. Wir kënnen 21 Punkte, 21 Punkte verdeelen, ne? Seriö? Mol mol 5 bei Stärke. Charisma. Charisma ass och wichteg. Beweglichkeit, Glück, Intelligenz. Wahrnehmung. Wahrnehmung ass och wichteg. Ech verdeelen se mol hei an da kann es nach mal no selwer verdeelen. Intelligenz, Beweglichkeit. Ähm. So, hu mer bei Beweglichkeit ewech, hu mer den do dobäi. Nee, Charisma loosse mer voll, well dat brauche mer wierklech. Ausdauer kann een ewechhuelen an hei nach een dobäi man. Hu mer hei 3 Intelligenz. Gléck, ech weess net, Gléck hunn ech bis elo nach ni, ech hu mech am Fong nach ni vill op Gléck verlooss. Intelligenz 3, nee, do muss ech der vläicht nach ee bäimaachen. Ma bei der Wahrnehmung nach ewech, sou, dass mer net wierklech herno wéi Grognak der Barbar sinn. Sou, ech géif soen, dat wär gutt, nee? En Numm? Wou, wou ginn ech him dann en Numm? Ah, uewen, oh Gott. Oh, wéi nenne mer en dann? Ähm. Oh, putain, ech haasse et, Numm erauszesichen, gell. Äh, erzähl was über dich. Lo weess ech net, gëtt mäin Numm genannt am Spill oder net? Well elo den Charakter selwer och schwätzt. Kucke mol, schreiwe mol einfach mäi Gamertag dohinner. An da gesi mer jo weider. So, da kënne mer mat R annehmen. Wunderbar, das war alles. Äh, ich bring das jetzt nur noch zum Vault. Herzlichen Glückwunsch, Was Sie zum sind jetzt Vault? vorbereitet auf die Zukunft. Ähm, danke nochmal. Hey, dann können wir ruhig schlafen. Das ist ein bisschen Papierkram wert. Für dich und Sean ist kein Preis zu hoch. Gute Antwort. Ich habe meine Momente. Oh, was ist da los, kleine Mann? Sir, Sean ist gewickelt, aber er will sich nicht beruhigen. Ich glaube, er braucht diese väterliche Zuwendung, die Sie so gut beherrschen. Na, da gehen wir mal gucken. Du hast Codsworth gehört. Los. Oh. Wie geht es den wichtigsten Oh. Männern in meinem Leben? Dreh das Mobile ein bisschen. Das mag er. Alles. Hey, wie geht's meinem Kleinen? Besser, oder? Ja, Nach ich- dem Frühstück könnten wir ein bisschen in den Park gehen. Das Wetter müsste so bleiben. Ah, komm, sarkastisch. Wird das so wie die Nacht im Park letztes Jahr? Sir, Ma'am, das sollten Sie sich mal ansehen. Codsworth, Oh, was bad ist los? news. Klenge, bleif dei. Ist direkt erëm. Gefolgt von. Ja, gefolgt von Blitzen, grellen Blitzen, Explosionsgeräusche. Wir. Wir warten auf Bestätigung. Der Was? Kontakt zu unseren Was hat er Partnersendern da scheint gerade gesagt? abgebrochen zu sein. Oh Wir nein. haben. Es kommen bestätigte Berichte. Ich wiederhole. Bestätigte Berichte über Atomexplosionen in New York und Pennsylvania. Mein Gott. Oh. Wir müssen zum Vault. Ah. Sofort. Ich hab schon. Gehen wir. Einwohner von Sanctuary Hills. Wenn Sie registriert sind, begeben Sie sich sofort zum Dohinner Vault geet. 111. Uh, du hast schon e Vertibird. Bleifst Mädchen. Okay, sie darf noch einmal ran. Alle registrierten Bordbewohner, hier entlang! Boah, ech keng Zäit fir ronderëm ze kucken. Ech géing et gäre maachen. Boah, ech hoffen meng Opnahm ze gëtt net verkackt, gell. Laaft dir Möller, laaft! Bitte am Tor melden! Wenn Sie am Programm teilnehmen, kommen Sie rein! Das ist absurd. Ich bin Nicht auf der Liste. Vault-Tec. Sie Ich kommen gehe nicht rein. rein. Sie können mich nicht schießen. Oh, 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 okay, okay. Im Programm, dann treten Sie vor. Wenn nicht, gehen Sie nach Hause. Oh. Nicht? Wir müssen rein. Wir stehen auf der Liste. Kind, männlicher Erwachsener, weiblicher Erwachsener. Okay, weiter. Viel Glück, Ma'am. Möge Gott uns helfen. Los, beeilen Sie sich. Geben Sie sich Sie zum beide, folgen Sie mir. Was wird aus all den Leuten vor Wir dem tun, Tor? was wir können. Gehen Sie jetzt bitte weiter. Wéi krass. Déi aner zeigen einfach vun der Dier stoe gelooss, wéi Sau. Treten Sie bitte auf die Plattform. In die Mitte. Oh what the fuck ey, wat leeft? Komm Schatz! Fast geschafft. Es wird alles gut. Ich liebe euch. Euch beide. Wir lieben dich auch. Oh mein Gott! Jo awer séier erof, well et gëtt awer Zäit. Festhalten! Geht das nicht schneller? Oh Gott, Gott, Gott! Scheisse. Et ass ëmmer d'Hëtzt an d'Explosiounswell déi wou als éischt kënnt. D'Radioaktivitéit kënnt jo réischt dono normalerweis. Puh, nu hat nach mal Zäit an de Bunker gepackt. Ech si frou, dass ech hei blann mat eragaange sinn. Geschafft! Wir haben's geschafft! Alles wird gut. Verlassen Sie bitte den Aufzug und gehen Sie ruhig über die Treppe nach oben. Keine Sorge, wir bringen Sie alle in Ihrem neuen Zuhause unter. Vault 111. Eine bessere Zukunft im Untergrund. Also gehen wir. Ja, die Treppe hinauf. Ich glaube es nicht. Eine Minute später und wir wären alle. Nein, denken Sie nur nicht daran. Sie sind jetzt in Sicherheit. Gehen Sie bitte alle die Treppe hoch und dann durch die Tür. Wee bass du, Hampel? Hey. Gehen Sie einfach die Treppe hoch. Wir kümmern uns um alles. Entschuldigung. Die Treppe hoch. Der geht mir nicht op de Sak, gell? Was schwätzt kee mat mir? Dumm Sei. Voltec ist für Sie da. Alle neuen Bewohner gehen bitte geordnet weiter. Willkommen Weiblich. zu Hause. Männlich. Ech kucken mol fir lo séier d'Astellung ze änneren. Et deet mer leed, dass et lo matzen am, am Gameplay ass. Ah, ech mengen dat geet nëmmen ausserhalb vum Spill. Oh, Kacke. Steuerung anzeige, ja natierlech. Scheisse, ja dann äh, hoffen ech einfach, dass d'Opnahm gutt gëtt, dass se einermoossen okay gëtt. Weiblich mit Kind. Da vorne bitte. Oh putain, ze wäerte bal geschwë seng Maul hale, gell? Geet mir awer duer. Nehmen Sie einen Vault-Anzug und gehen Sie durch den Gang. Okay, kann ech mat iergendengem hei schwätzen? Nehmen Sie sich einen Anzug. Treten Sie an den Tisch heran. The fuck, ey. Sieht gut aus. Ein Vault-Anzug. Gehen Sie jetzt durch den Gang. Sie brauchen Ihre Anzüge, bevor es weitergehen kann. Jeder Ja. nimmt sich einen. Ihre brandneuen Vault-Anzüge. Danke. Und was jetzt? Folgen Sie dem Arzt. Hier entlang. Er zeigt Ihnen, wo es hingeht. Also, Sie drei, folgen Sie mir. Ah, lo muss ech mam Siehst Dokter du? kucken. Das ist unser neues Hier wird Zuhause. es Ihnen gefallen. Eine unserer fortschrittlichsten Einrichtungen. Die anderen sind natürlich auch großartig. Es ist fort. Unser Zuhause. Krass. Alles, was wir hatten. Meine Eltern sind unten in DC. Oh Gott, Wie lange werden wir wohl hier unten sein? Das gehen wir bei der Einweisung durch. Zuerst noch ein paar medizinische Vorkehrungen. Passt prima, Ich streiche alle die von der Liste, die hier reinkommen. Dass er nicht nur bequem ist, sondern auch gut aussieht. Bereit für die Zukunft, oder? Entschuldigung. Treten Sie hinein und ziehen Sie den Anzug an. Lassen Sie sich ruhig Zeit. Wir haben es. Sean wird unruhig. What the fuck, ey? Es folgt eine Entseuchung und Dekomprimierung, bevor es tiefer in den Vault geht. Entspannen Sie sich. Zeit für ein ganz neues Leben. Bewohner sicher. An dat vun enger Sekonn op déi aner, gell? Lebenszeichen normal. Krass. Vorgang abgeschlossen. In 5, 4, 3, 2, 1. Alles verschwimmt, das ist alles. Manuelle Steuerung initiiert. Kälteschlaf beendet. Das ist. Mach sie auf. Es ist vorbei. Fast. Alles wird gut. Komm her. Komm her, Baby. Ich will nicht. Lassen Sie den Jungen los. Ich sage Ihnen das nur einmal. Sie kriegen meinen Sean nicht! Hol den Jungen heraus und das erfinden wir. Kälteschlafsequenz Oh eingeleitet. nee. Ween der Däiwel war dat do? The fuck, ey. Kryoanlage. Alle wollen Bereich unverzüglich verlassen. Si si guer net dekontaminéiert ginn. Dat waren, dat waren Afréierungskapselen. Wéi krass! Oh Gott! Warum sollte Vault-Tec das tun? Oh wéi krass. Also ech hat wierklech mat allem gerechent. Ech hat gelies, deet mer leed, ech hu mech wierklech e bësse spoilere gelooss. Ech hat gelies, dass hie géing als Eenzegen iwwerliewen, mee mee dass se dat heite géinge maachen an enger Vault, dat hat ech nimools geduet, gell. Wéi krass ass dat dann? Wéi krass ass dat? Ech hu mol nach kee Pip-Boy, gell? Dat ass déi gréisste Sauerei. Oh, wat leeft? Ja, wo ass mein Schraubenschlüssel? Schéin etwas raus, ne? Muss heute schon gehen. Ah, ist bewacht gi virdrun. What? Fucking Red Kakerlake. Bäh. Bäh, wéi ech déi Dénger haassen. Da wéi kann ech eng fucking Waff huelen? Ah. Dick als Schnëss, ey. Abgenutztes Klemmbrett, Zigarette. Uh, Stimpack. Ah, dat ass geil, dass direkt gewise kriss, wat am Schaf dran ass. Ah, den Hond ass rum blären. Ah, machen wir weiter. Ja, ich muss nur vielleicht mit Astellung ein bisschen hochstellen. Ohne mich so ruckelt beim Abholen. Bah! Dee Glas. Komm, hol mer dech och mat. Riesenkakerlaken? Ja. Was zum Teufel? Hätt ech seng Stëmm net konnten änneren. Ech fannen déi bësse sou, kënnt mir iergendwéi mega bekannt vir. Kochplatte. Oh, an wat am Frigidaire ass? Näischt. Oh Gott, dir kënnt iech net virstellen, wéi frou ech sinn erëm ze si, gell. Ech mengen déijéineg, déi wou vun iech Fallout spillen, denken dat selwecht. An déi Vaulten sinn nach ëmmer genau sou anengend an wéi hei, wann s de dat virstells, da stinn iwwerall Better, gell, an d'Sau hunn sech einfach nëmme Cash agefrouert, gell. Mee dat heescht, dat heescht mäi Jong ass am Fong nach um Liewen, oder wat? Mm, mm, gegrillte Kakerlakefleesch. Geil. Well ech war der Meenung, du wärs als eenzen Iwwerliewenden de Jong in der Vault. An net de Papp, dee wou agefrouert wier. Oh. Bitch. Oh. Was ist hier passiert? Wo sind alle? Ist das alles, was noch übrig ist? Jo, hie weess en plus guer net, a wéi engem Joer hien ass, mengen ech. Ech si mer net sécher. Ech si mer net esou sécher, ganz éierlech. Link alt. What? Bitch, ech hass. Also ech muss awer soen, se gesinn awer hei vill manner gruseleg aus an deenen aneren. An den anere Fallouten. Ech hunn déi ëmmer gehaasst, gell. Ah. Ja, an hei ass da wuel den Overseers-Büro, nee? No smoking, nee, ech mengen net. Lebt denn überhaupt noch wer? Hat es jemand nach draußen geschafft? Vielleicht ist das der Junge. Uh, 10 mm Pistole. Geil. An de Brëll, den muss man och mat hunn. Mee wou kréien ech elo? Ah, dat wäert ech awer fréi genuch gesinn. Nei Pistoul, nach Munitioun. Oh, wat ass dat do? Nett. Kryolator. Dich hol ich mir später. Ja, definitiv. Dorunner muss man awer denken. Muss ich mir am beschten irgendwo opschreiwen. Ich muss, et wonnert mech, dass ich muss d'Astellung erofdréien, fir fir opzehuelen, well et gouf jo awer, okay, ech hunn och op höchste stoen, dat kann och gutt sinn, dass dowéinst ass. Sollte sich mit nem Terminal öffnen lassen. Hei ass e Terminal. Sou, ech géing soen, éiere mer dat elo weider nach sichen, maache mer hei e klenge Schnëtt, well mir si bei 33 Minutten. An dann soen ech Iech Merci fir d'Noku-, soen ech Iech Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen, et huet Iech gefall. Wann Der wëllt weider d'Fallout Let's Play kucken, ech wäerten hei elo all Woch mindestens eng oder zwou Folge erausbréngen. Dat muss ech nach mat mengen Dudes diskutéiere vum Rat der Vier. Wann Iech gefall huet, subscribed wann ech glift, liked wann ech glift an zielt et all Mënsch dee wou der kennt dass ech dat Spill spillen an ënnerstëtzt net déi däitsch Videospill, net Videospill mee Let's Play Industrie. Ciao a Merci fir d'Nokucken.